Olarnı bugünde-bugün celp etmek içün milliy areketimizge, milliy areketimiz biraz canlanmaq kerek. Bugünde-bugün milliy areketimiz canlı da, gülliy de. Öyle şeyni, ğaliba, aytıp olmaymız. Ve kerçekten de fakt olaraq köremiz ki, pek te canlı degil, pek te güllemey. Ve bizler mında endi 6 yıldır mında Ukrainanıñ qıtasında çoqusı yaşaymız. Bu 6 yıl içinde bu tendentsiya, ğaliba, deñişmey. Yani bu mınasa tünevin de pek yaramay oldı, bugün eñ azından yani bir şeyler bar, öyle bir şey degil. Yani Qırımda bizler na pike edik, yani eñ yüksek bir basamaqta edik, pek faal edik 2014-niñ başında, men o künlerni pek yahşı hatırlayım. Bugün ise biz bayağı battıq. Ve ne içün öyle oldı? Çünki belki bizim milliy areketimiz kelecekte yaşlarımız içün nasıl bir perspektiva köstergenini özü de añlamadı. Demek, biz bugün de bugün Qırım serbest olacaq deymiz, yahşı, inşalla. Qırım serbest olğanda nasıl ne olacaq? Biz ne kibi Qırımnı quracamız? Bu yañı, güzel, parlaq, yıltırağan Qırımda er birimizniñ yeri, işi ne olacaq? Biz o Qırımda öz tilimizni, medeniyetimizni nasıl etip saqlaycamız, nasıl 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 etip olarnı keliştirecemiz? Bu kibi suallerge cevaplar, ğaliba, yoq, asla yoq. Ve yaşlarımız bugün de bugün bir şeyge işandırmaq içün sen o işançnı başta köstermek kereksiñ. Yani mına bu şeylerge işanacaqsıñız. Mına bu şeylerge işanıp, mına bu areketlerni beraber yapacamız dep aytmaq kerektir, ğaliba. Biz ise bu birinci sualge cevapnı tapmasaq, yani nege işanamız dep sualge cevap tapmasaq, demek areket de olmaycaq.